A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi arsala rasulahu bil huda wa dinil haqq liyudhhiru 'ala dini kullihi wa kafa billahi syahida. Ikalah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah la nabiyya ba'dah. Allahumma fassalli wa sallim wa barik 'ala Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam jo sambah kami kepada sugalu niniak mamak nan gadang basa betuah. Kepada angku-angku alim ulama suluh nan tidak kunjung padam. Angku-angku cadiak pandai pasak jukung kuang di negari. Maka nak selangkuk ganok nyolah dubalang jo ampang limo pari dalam pagaran kokoh bunukan duang samo di dalam. Karanggo di batang kapeh manitih daun silasiah lalai ke pucuak silaronyo. Indak bainggo jo babateh bukan basibak jo basisiah di lingkuang sambah kasadonyo. Amma ba'du adapun kemudian daripada itu Allah dan menjadi buah persambahan. Pihak dek kami rang balerong pimpinan datuak para patiah. Lah lamo taragak jo takana nasa diati nanta pandam kau aribatin nanta simpan kinilah baru talabuahnya. Komahkanlah samo mamak calia. Pita kaset sadang balenong batu tua selingka adat itu nan hutang dilansaikan. Disusun-susun diatok, dikarang diatua panjang lalu dituang karekaman. Tanama namo studio etan di jalan perak kosong di dalam ranah kota Padang. Satantang tema nan diangke alamai sasaran kato. Ialah kepada calon penghulu tuneh pimpinan di nagari kandidat pucuak dalam kaum. Kami tatiangkan dalam kaset bungkuihnya pitaruhayah berisi pasan namanah. Dilaiya kepada anak dibatin untuk orang banyak. Langsung disampaikan dek angkuyus tetuk perpatiah Kumandan Balerong di Jakarta. Joko diindang di paberai dietong dikaji-kaji raso lancang kami ke tengah mak. Sebab balah deba itu pangulu banyak nan betuah, tuangku banyak nan kiramai, dubalang banyak nan sati. Rumi barundiang jinan pandai bak makan dakik mituo. Tapi walaupun nan bakian mak, saguruah-guruah hari nan kapa dilawi jo, sarusuah-rusuah hati nan bana disabui jo. Maka dijambokalah sepanjang tangan dijuluak sepanjang galah disabui sadonan dape. Alang jo kekek bari makan barilah makan kaduonyo sangka tegantuang-gantuang jo. Panjang jo singkek diulehkan kok tak sampai apo kadayo tenggang dek mama je bicaro. Akhir kalam sudahan kato. Kalalawa di Pulau Rimbang anak rusuh mati tadabiah. Kok gawa tolonglah timbang kok doso ampuna labiah. Kami nan bukan cadiak pandai ilmu di Allah tersimpannya. Kok lamah mohon dibilai tando penghulu sandiko. Di lubuk terentang pukek kanailah anak ikan rayo. Duduk lasutan nare-arek kami kemulai babarito. Bismillahirrahmanirrahim. Manolah nak kanduang jenyo ayah, kamari-mari ya nak duduk adurun jangan kadisabu. Ayah ingin bamuko-muko basurah batu tua panjang makato bamuti-muti. Nak lapeh sasak di dado nak lansai utang tabaya. Janno takalang-kalang jo ibarat duri dalam kuku bak tulang di karongkongan kini malah ayah lapatkan. Wang kenalah tau juona, dalian sakah keadaan stantang badan diri ayah. Umua semakin larui juo baari bajawe sanjo, lah sirah cayo muntari menunggu luluih ketabanam. Tubuh lapuak kudarai abih darah dingin batin lakan dua perhatian dalam mupuda. Sugolu pasak lebih ranggang, satiok kabe lebih lungga, serak basirai jo bagian itu nalazim pada alam. Apuna lazim pada alam.
dahulu inyo tiado, kudian baru nyuado, akia nyolanyap tak rasiso. Joko dilihat kenan lain nak, dipandang-pandang dalam camin umu ayah ndak kalamo. Antah beko, antah barisu ajadulah datang menjapui nan punyo tibo memanggil. Dari tanah suri ke tanah pulang kiasa mulo jadi dunia balipe anyolai. Dek sabab karena itu nak, menanti aja belum sampai tarago nyawa dalam tubuh salagi yangok turunannya. Nak ayah sudahkan karangko cinto nak lansai bangkalai kasih. Sayang nak tibu digunjainyo sinan salasai palangkahan. Onak kanduang sibiran tulang ubek jariah palare damam sidingin tampa di kepalo. Buah hati limpo wakuruang gantuangan nayah jubundo. Anak mudo salempang dunia sumarak kaum caniago pamenan suku rang sikumbang bungo kakambang di nagari. Dangalah melah elo-elo nak simak kan bana nyato-nyato. Nak jaleh makna paham nak sayah sasaran kato. Pilihi sadonan tasera kampuangkan kok nyata ganang. Ambiak nemboneh ketinaman dan hampo bialah ini. Manolah nak kanduang ayah. Dalam sapakan dua nangkona, kabar berito ayah danga curito sayah dalam kampuang apalah bunyi pekabaran. Kan yo berdiri rajo sepakai alam, berdiri pangulu sepakai kaum. Baitu undang dalam adat tabuhu atakabe arek sampai kini alun berubah. Mako di dalam kaum pesukuan nan babuku wakaratan nan basimpang basapiahan. Allah setanai salataan, Allah setapak sapijaan, murai tak ado nan bakicau rantiang indak pada tiak lai. Konon waang kadigadangkan nak memaci tampuak jo tangkai pucuak pimpinan pesukuan, ialah pangulu tu namanya. Bulan sawa tahun dimuko di hari bayak bulan bayak, ombak tanang angin salasai hujan taduah kabuik puntarang ajuang balaya di musimnya. Sinan lah halek jadi pancang, tagak marawa dalam kampung gaba-gaba baradai panjang. Malatuih badia pusako bagua tabuh larangan tandu orang gadang nayak nobat. Maku dilapeh kulan siang kanagari dibantai ka bau panjang tandua. Di saat kutuke itu nak, dialek jamuan adat di sanan gala dilewakan. Anak ayah jadi pangulu orang gadang bersahabat tua. Gadang di payuang sepataga, basa di dalam pasukuan batuah pulau di nagari. Alhamdulillah bayaklah itu, syukur ni'mat pada Allah sanang layah mendanganya. Balah bana senang hati nak, dek malin nindak tabaco kan dek tukang alun talukih kan rasu mandi di anak sungai nan bak rumput di timporinai. Namun salampih dari pada itu nak, jokok dibaliak bak memanggang kalau diulang bak menyapuh dinok lalu dimanuangkan. Siko tagamang ati ayah takucui runggo wati bundo sabab balah dia baitu nak. Nyato bak pantun nurang apalah bunyi pantunnya. Si saliah mangkuto ameh mendaki mudiak kilangan, lah buliah mangkonya cameh mendapik raso kailangan. Mangko baitu ketua ayah, sepanjang nan ayah tahu suriah sipasin dalam adat contoh nan sudah di nagari. Adapun nan kemenjawe warih pangulu bukan urang sembarang urang pilihan dua dalam. Nan rimbun rampak jo adat babuah labek jo pusako. Mandeh kayo bapak batuah mamak disambah urang banyak. Mako kok dibandiang-bandiang diuku ado ke badan diri wa angko. Jauh lah panggang dari api nak. Awak gapuak tabawa lama kok tinggi ditunjang rueh lagak di baju palasuran gadang jo bareh rang bandua. Pitih sayu sekolah tangguang ilimu wa kurang-kurang pengalaman marape alun. Tapi baisi buah pantun. Sakalai ambiak kesalendang pembawa nak turun mandi. Yo adai awak mangapalang. Yo sarak jauh sekali. Kok mahapi basi jubilah dikuyuang. Tak baban batu digaleh upah tayawik kabau pincang raso membulang tiap patah. Siko tacame hati ayah. Tapi pulona. Banyak pituah nan badanga tuturan nurang cadiak pandai apalah bunyi nasihatnya. Nyampang nan luak lai kata timbun nan munggu makanan tajak paham yoranah pelikuan. Sinan tabantang jalan rayo alun nan jauh tak tajalang.
Ayah yakin nak asahkan dunia bayak situ elok paham memutus sadundun doa jauh sau sinan hidayah keturunnya. Tak ada kunci tak terbuka nak, sebab tak kalau tak cetak kuro-kuro orang membuat anak kunci. Carilah sampai basuh di mana letaknya anak kunci. Dia itu ayah ingatkan, kok nak tahu rajin bertanya, nak pandai sungguh beraja, nak arif kuat menyimak, nak mulia tapati janji, nak tuah di budi bayak, nak kayo pandai bine. Ku iyo parang kadihadang, nyampang amanah batarimo, langkok-langkok senjata diri nak, pagaran laya dengan batin tuntui ilmu sampai dapet. Asahkan namuh menyimak, guru berserak bakuliliang alam takambang ketuladan. Barajalah kabakih pisang, baabana rasio pisang nak. Idui anyo sekali joa, umuan tidak panjang ame. Tapi bapantang mati mengaris yak sabalun buah mengalupa walau jantungnya ketaulua. Pagi dipancuang patang tumbuh dipapek bataruak juo cakoroge kini badaun. Paneh bemusim tak nyolayu, dek ribui aram tabokekkan sampai maurai bunga manda. Tumbuh isuak babuah labek menyirah sabalik tandan dimakan urang sanagari buruang di pipi barsaki. Dialah sampai niat mengkasui, membari guno bakulil yang tarago indak disintuah nak inyo ketumbang rabah surang dilamati tunduak ke bumi. Umua usai tugas selesai jariah indak dikanalai bianan satu menilainya. Sebentar tapi berkesan, sekali penuh kenangan. Baitu falsafah hidup pisang lukisan hadis pada alam. Khairun nas yanfa'un nas. Sebaik-baik manusia ialah manusia yang memberi manfaat untuk orang lain. Atau baguru pulo kebaringin nak tumbuh menangah-nangah padang. Dari jauh jadi pedoman lahan pia jadi tumpuan tampek bapuhun dagang singgah. Daun rimbun menyusun siriah ibarat atok kebataduah umpama payuang kabalinduang. Dahan gampa baurek tunjang menyatu hunjam ke bumi kok sakah pentang mempok. Buah nan indak labek bana, gadang sekiro makan punai. Nyampang lareh gugua ditampuak jatuh menimpa orang lalu alun menyeso nan di bawah. Diurek malantai tanah indak nan tumbuh luar rumpui. Rumpuinya gatia-gatialan cola piak perdani hijau, haluih lunak bak bulu kucing tampek musafir lapehara. Itulah sifat de baringin nak. Walau bapanih kehujanan tumpuan angin julim bubu meliwak ditimpa badai. Namun baalah bana penangguangan nak dek janji ikarata gua ikhlas sebagai payung panji sinan hakikat bahagia. Contoh yang sudah pada alam tuladan bagi pemimpin. Suko jerilah diperbanyak sabah tawakal dilabiahi. Tasabui tentang pengulu. Adapun asa namo pengulu dari pangka saratulu. Tampuak tangkai gagang pemaci sinan ninggoknya matoladi yang bakih punco arik mengungkuang. Kolai tampan tabao. Urek liek kareh bamatan dagi yang berpilin silang siwa tukang selesai membantuaknya. Dilangkuang makanan rawi dilariak tunangan ukia. Putih yang sanang bawa memuji simpai melilit sanang hati sapakai lilin jambalau. Uji mana kesimpulannya? Kok nak jadi penghulu juo, pangka jolu dalam adat tampuak jetangkai di nagari pembalo anak kemanakan. Taguah-taguah bapendirian, jaleh-jaleh tanah bapijak, yakin-yakin kamadiawah. Itu cie. Arati kareh bematan berprinsip dalam bersikap. Konsisten dalam bicara, tanggung jawab dalam bertindak. Baitu bahasa orang kini. Bantuak tampan romban manakah mukaswinyo. Tahu je nasib anak buah, peduli je masalah. Cepat tanggap dengan aspirasi arus bawah. Usah cuek tertu orang kini. Masa bodoh kecik orang Jawa butuh 9 bersuawak. Janyo putih yang malara ulu. Takanak simpai je bawa pengungkuang pengabe arek. Itulah iman dengan takwa anak. Agamo pagaran batin syariat pidoman niduik suluh di dunia yu akhirat.
Sataguah-taguah hulu sabi nak setajam-tajam matola diang. Nyampang ambalau tak marape alamai lungga dipakuakan pancuang janaro kamamutui. Itulah hinyo kasih sayang nak. Mangabek jotali budi babungo santun jo ibu. Pamor datang sesah mendapet karisma katibo surang sinan dibawa tepampangnya. Adapun hiasan jo ukiran mangko manih dipandang mato saju ati salesobatin banamu baramah tamah. Banyak leseng yang dari galak dapet sanjuang indak melantiang kana upe pantang mengaluah kariti jadi vitamin. Kayo musikin tak basisiah nan kurang sapo daulu nalai kama katai. Tapi kok tak basuo nang sadonantun nak. Kalau kau lulu tibarau bawa kajai simpainya dawai. Jo bantua indak manakah jo kilek jauh sekali. Elok tinggalkan mata sabi. Kato ko ura-ura ungkai berundiang taranjak-anjak patang pakai berisuat cahaya. Budi tersingi dinarami agamo mengulik dasun. Tiok disapo tak babunyi. Asa dimbau tak menyami. Suku memanci yang dibalango narunci yang nyurawi jo. Itulah pantang cilakonyo nak jadi pengulu pucuk bule pimpinan de orang banyak. Jauhkan bana tunakan duang upek sarapah nang katumbuh doso lah anak nang kadape. Ayah tak rila tentang itu. Oh nak kanduang imbawan nayah agak parapek melah duduk nak nyato ujuk kato-kato. Pado jangko takaran umum ukuran pasa nan biaso. Sawajah tentang pengulu pemangku adat di nagari. Menaruh sarai pemakaian kriteria kece orang ado sabaleh bilangannya. Manulah jinih nan sabaleh. Pertama Islam. Kedua musti laki-laki. Ketiga banda tajunanaya. Keempat balik berakal. Kelima sehat laya batin. Keenam orang arif babudi alih. Ketujuh peduli ju anak buah. Keselapan kasiah jaibo pada adat. Kesembilan menaruh jiwa pemimpin. Kesepuluh adil secara jujur. Dan nan kesabaleh ringan mului lama berundiang. Setantang Islam agamonyo itulah sarai pokok tangka. Salua agama Islam tertulak jadi pengulu sarai 10 tak balaku. Sebab itu kata ayah. Nan jadi landasan adat urek tunggang tali mariahnyo nyatolah hadis di Quran. Adat besani syarak, syarak besani kitabullah. Kok nyato inyo orang kapi ataupun murtad baliak gagang gugua sugalo kewajiban tangga rangkaian hak adatnya. Usahkan kajadi datuk nak baban pengulu keripangku menjadi sultan pun tak mungkin. Punah warihnya jadi minang babasuh jajak di pusako haram memakai nemu suku talantiang di rumah gadang. Baitu bunyi undangnya. Dalian dan indak ragu lai pasang sudah pakula mati. Itu yang pertama. Yang kedua, orangnya mesti laki-laki. Sebab sepanjang ukuran syarak laki-lakinya tu pemimpin babateh pada perempuan. Ar-rijalu qawwamun 'alan nisa. Baitu ayat mengatakan landasan hukum syariatnya. Nan ketiga, babanda tajunanaya. Jaleh pusako pawarisan. Nyato basasok bajarami basuo pandam pekuburan. Bukan inggok, bukan mencakam, bukan pulau orang Malako talukih di dalam ranji. Nan kampe balik berakal. Alun sampai ukuran mumua orang terbilang anak-anak di luar sarai tu namanya. Diadai koto piliang dek karambia tumbuh di mato warihnya lansuang dari mama. Buliah lagala dilewakan walau datuaknya pajaketek. Namun memaci tampu andiko talimpah bakeh nan patui sampai menantinya gadang. Nan kalimo sehat laia sehat di batin. Kok badan sakit-sakitan, sakit nan tidak kunjung cegak.
salah bau kurang anggoto cacat fisik bagi cek urang di luar bilangan adat. Atau gilo dalang jo pasiak kan dua sebalah tali gitar nyato baluak kurang panuah indak baruang bagi masuk laki lah palang pasa adat pangkik pengulu balarangan. Dan keenam, babudi akhlak betarati. Walau mungkin dipandang mato bantu lai takah punado, tapi ko idui indak babudi laku parangai besuannya akhlak indak menaruah, ilang patui jadi pemimpin. Nan bak menitih kayu lapua ibarat menumpang bidok tiri hanyut serantau anak buah. Nan ketujuh, piduli jua anak kemanakan. Sapan tunggu balo tengah padang ingek taranak tapi cawai. Siang jago malam betanggang panjang caliak nyari yang pendanga arih diarek kemalatiang. Alun saki panawati bo baru tagamang laba jawe tiok tangih makanan tujuh. Baitu si paik rong balo. Nan kesalapan kasiah je cinto pada adat. Babaiyak sangko je pusako undang-undang berjunjung tinggi. Kok nyampang ragu jo adat ati bainggan menarimo dalam meniyo baindakan, antilah jadi pangulu urang munapiak tu namanya. Santano lai kemangawi adat disai dipakainya. Joko taraso membarei tibola cacik tapabandiang dikatakan adat lakuno lah tinggal caro berpikir mahambek garak pembangunan. Di tangannya adat kecaya tu nak bapitaruah hatah kemanci musang menjadi induk ayam. Nan kesambilan, leadership pandai menyusun jo matuk bijak melenggang ketalenggo sesuai agak juajiah. Dialuih karajo tukang indak bakasan sambuang paran nan bungkuak makanan tarah nan kasek makanan rawi sesuai mangko tekanak talatak suatu di makamnya. Dan kesapuluh, adil serta jujur. Adil dalam menghukum, jujur dalam menimbang di tengah letak tulang punggung. Sekadar menimbang sama barek nak jokok mau kuas sama panjang tibo membagi sama banyak. Alun sampai hakikat adil jujur dan patut diragukan. Sebab itu kata ayah, samu barek ameh jo perak, ganiah marikan saukuran daging setandi yang juga leme. Itulah zalim menemukan. Acubuang pikir yang ranuangkan nak. Dia ingin babui adil jujur nalurih-lurih tabuang. Angkare kayu sama panjang. Rumah apa nang kataga? Kabaalah bantu rumahnya. Kalau tunggak jo paran sama panjang rasuak sepanjang itu pulo. Taruh kepada kusen pintu anak janjang kasau jolai hingga ke pasak pintu dapua ukurannya ampe-ampe meter. Lai ke jadi rumah. Nah, de anak beradik kakak nan adik sedang di TK nan kakaknya to SMA. Dia giah jajan sama banyak dibari 1000 surang. Maka kejamlah waang kenan gadang indak sampai semangkuak baso. Lobo namanya kenan ketek jajan paremen 300 minum membawa dari rumah. Aba amang kenyo adil. Dima terletak kejujuran. Agiah nan ketek 500 bari nan gadang 3000. Itu barunya sedang elok. Mako hakikat adil kejujuran nak ialah meletakkan suatu pada tampek tapakai alu aja patui seimbang, serasi dan selaras. Di jari letaknya cincin, di lengan tekanak galang meliek jemato batin. Nah, iko sarek yang kesabaleh nan pengabisan. Banamu pemimpin tauladan bersambuang ateh di bawah sepaham balik bertimba komunikatif keciaran kini. Baalah helok bunyi rabab nak. Dek pakak orang mendanga beliau melengah saja. Maku paralu besiang ati tumbuh memandang dia terupo. Cito lalu mengkasui sampai sesuai umpan yoikan biduak satondan di pendayuang. Itulah sabaleh sarai nak. Itu pulo pendapat ayah sepanjang ilmu nanti simpan. Mungkin ditambo tak basuo dek rang cadiak balain sabui dek nan pandai betuka bunyi ujuknya ke situ juo. Ayah membaca nanti sirek tinggal dewaang memahami. Didulang sadulang lai pendulang ameh malako, ayah ulang saulang lai penyambuang nan putih cako. Sepanjang paparan ayah tadi nak bilangan sarek dek pangulu ado sabaleh parakaro.
Tapi kalau di kampung nak nyukucuk dilipek di gulung-gulung, jadilah inyo ampe macam, itu sepanjang adat. Ku ado orang bertanya manga kok sampai ampe sajo, indak 3 ataupun 5, 7, 8, 10. Jawabnya sesudah iku ayah terangkan. Kini rundiangan ditaruhkan nak, yaitu setantang sarek pangulu batasan kecek rangkini kriteria basualuihnya. Ado pepatah mengatakan, tiok lasuang bayam gadang, tiok munggu babalam mau. Kalau dirunui, dipanjangkan, diambil kauji paham, maka dapatlah dimaknakan bahwa setiok kapa benang kodoh, tiok pasukan bakumandan, tiok jamaah bayi mamah, tiok kumpulan bakat tua, setiok PT punya dirut, setiok suku bapangulu. Makonyo ayam bapa misana, babaliak cendang tadi, tiok lasuang bayam gadang. Indaklah lain mengkaswinya di tengah galanggang lasuang ayam gadang nambah kuaso. Lasuang adalah lambang komunitas, sebuah unit masyarakat nan punya wilayah hamurayat, langkuk pimpinan perangkatnya. Walaupun 2-3 bayam gadang si kuasa jo nambah kuaso na lain patuah ke komandan. Itulah inyo pangulu. Urek tunggang pucuk nan bulek pusek jalo pupunan ikan memacik taraju di kaumnya. Mako mencari sosok panguluna nan ideal cakap memimpin panutan umat di bawahnya, ado ampe kriteria. Ditamsilkan ke ayam gadang nan batando bapambawaan punya karakter karismatik, yaitu pertama nan sirah ranggahnya, kedua nan bakilek bulunya, ketiga nan badarai kukuaknya, kampe dilasuang pamainannya. Sedangkan nan panjang susuah indak tamasuk penilaian doh. Sebab hakikat susuah jotaji adalah simbol kekerasan. Disiko otak nan paralu, bukan do otot mepanggakan. Nah, mari tu baca cek. Ko ayam baranggah sirah tandonya indak pepenyakit. Kalaulah hitam ranggah ayam gilo maku akuak surang, berak kapuah hangok wagarau mato layua bulu maramang ikua kulai paruah ke tanah, cuba dak mudo ke kawannya. Mungkaswiknya nak, urang nan sehat laya batin. Langkah kameh garaknya lapeh utak janiah jiwa barasiah baru selesai pimpinannya. Juo barikuik pola pikir, kinerja kebijakan dan kepekaan. Sadonyo sehat terkondisi. Kun yang bukan karena kuni lamaknya bukan dek pesantan. Indak ciluah bebas KKN, urang barasiah luar dalam laya coga batin selesai. Itu cek tu. Dan kedua nak dan bakilek bulunya, yaitu gagah, necis, pede, jantan banyali besar. Kalau loyo kuyu marumuak memakai indak sambereh dimawi bawa ketumbuhannya. Lagak bukan di kain mahana, gagah bukan dek banyak baju, tapi nilainya di penampilan, sumbernya di dalam jiwa membayang lalu keparuman digarak nampak cahayanya. Mako nan disabui bulu bakile bukanlah hanya licin seganya, tapi basinar panji-panjinya pantulan nur nan di dalam. Tidak punya beban, itu istilah populernya. Selanjutnya pula pilihan yang ketiga, yaitu badarai kukuaknya. Lantang kalau mengecek, barasiah buah tutuannya. Jaleh irama vokal baseni baintonasi. Buah katonyo bamana, ibarat padi boneh setangkai sarimah haram bananampo tatunggang di tampuang orang, terserak makanan pilih. Tapi semantang pun itu nak, nan didanga bukan nyanyian, orang memandang nambah lagu. Tiok keluar dari hati, hatilah pulau menerimo, kalau meluncur dari muncuang sekadar malayok di talingo. Nilai rangkaian kato-kato, bukan manih lama batu tua indak sorak badantang-dantang, tapi buah isi katonyo. Kebenaran nan tahan bandiang, peluruh na makanan tilia bukti nan bisa dikakokkan. Itulah beda antara ota je pituah, antara pidato je ceramah, antara kampanye je pengajian. Mako nan dimungkasi kukuak badarai, indak lain indaklah bukan kato mengandung kebenaran disampaikan jemulik mani. Lama tibu di talingo, sajuak tajun di hati tapakua batin menarimu.
komunikatif, nyambung istilah di Betawi, bahakimah cara lamonyo. Nah, ikon pangalisan. Nan kampe dilasuang pemainannya. Joko pemain tapi bandarau ilia tabang kemudia tio paga tio bakukwa. Lasuang tinggal musang main tai taranak gaduh bacioan, pemimpin kapunduang tunamonyo lasase memilih bapak ayam. Padahal takalo masoda ulunyo saat amanah batarimo bajawe je pasatiran. Basumpah je demi Allah bajujuang kitab Quran. Nyampang di kanata awiyanya nak. Ikara sumpah babaco. Ipuah nan tidak ketawaran biso nemukan nalang-alang Allahu Rabbi nan ketahu. Mandanga lapatnya sajo misa kepada kayu mati. Manggaga pitala bumi bagoyang langit nan tujuh gumanta alam makuliliang. Cuwong pikiana. Nyampang khianat jo amanah janji sekadar buah mulik sumpah keganti gulo-gulo. Tanggung jawab di bawah lengah tarana indak tagubalo anak buah serak baserai. Mako padahannya kateh indak berpucuk, ke bawah indak baurek, di tengah digiriak kumbang. Awak indak baurek lai badan mumuak sebalik batang pucuk rogek badaun indak. Tagak juo memancang bumi baralah kabarek penangguangan na. Nyampang barantiang salai daun dapek bagayuit kalalawa, tan sano rabah tabelintang di sapo juo dek tindawan. Tapi apo kadayo kayu mati nak taseso di tengah padang basinggang jematuari pupui angin juribui. Kok siang batudong awan kok malam salimui ambun. Itu barulah kiyeh kato bayang. Konon pulo ditapasiakan dibaco ujuk maripatnya. Allahu alam para sayan. Kateh hendak bapucua. Artinya putuh gantungan tali langit. Murka Allah nyatu menimpo. Ke bawah hendak baurek. Tangga hubungan dengan bumi menyumpah umat nan dipimpin. Di tengah digiriak kumbang, punah wibawa nemu bayak mencibia mungkalu Allah. Itulah dalian sakahna. Kalau penghulu mengkhianat pemimpin orang kualat pejabat mencaki rakyat. Tangguang diangku kutuk orang sepantun kayu mati tagak. Merana sepanjang masa, derita tiada tara hina dina di alam maya. Naudzubillah, tsumma naudzubillah. Kini rundiangan diganjua surui nak penjapui nan tinggal cako setantang ampek mampek. Adapun angku ampek angku betuah angku pusako jak dulunya sukatan adat Minangkabau. Tiok suatu terbagi ampek tajalin di undang-undang talukih dalam limbago sampai kini baru bahindak. Cuba ang simak jale-jale. Adat terbagi pada ampek, yaitu adat nan sabana adat nan taradat, adat nan diadatkan, dan adat istiadat. Kato ampek bagiannya, yaitu kato pusako, kato mufakat, kato dahulu batapati, kato kudian, kato bacari. Aturan tabagi ampek, aturan adat, aturan syarak, aturan undang, dan aturan cupak. Pemimpin ado ampek urang nak benamu urang ampek jini, yaitu ado bepengulu, ado malin, ado manti, cukui kampek judu balang. Kabinet pagoruyuang banamu basampe balai. Bandaro di Sungai Tarap, Indomo di Siruaso, Makudum di Sumania, Tuan Kadi di Padang Gantiang. Ampek pasal buliah menggadai, yaitu mai tabujua tengah rumah. Gadih gadang indak balaki, rumah gadang keterisan, adat indak berdiri. Arah berjalan ampek macam. Pertama, jalan mendaki. Kedua, jalan mendata. Ketiga, jalan menurun, nan gampek jalan melereng. Nah, siriah langkok pun nampek juga nak, yaitu badaun siriah, babuah pinang, basadah, bagambia. Ramuan ube ampek daun, kumpai cikarau setawa sedingin. Kok tiba membuat samba, balado, bagaram, babawang, basam. Salero tunggang kena lamak, kok mato condong kena rancak, itu wajar, itu manusiawi. Tapi dek hati palingan Allah dek mato palingan setan punya orang santuang juo.
Tibo godo andek napasu datang bisikan dia ubilih. Katanya. Kalau iko contoh barangnya sari buliah jarang basuo beko urusan di belakang. Dima baranak, dima dibuai, dima tumbuh, dima di siang kok tak kini pabilolai. Mako tarambaulah inyo ke maksiat, lah karam baru menyasah. Adangnya jatuh di nanda tanah. Barasia hati dari awak eloknya tanda ulunya. Tapi dia buka pintu rasaki. Basuo kijang tawi bertamu anau minta sigai sinan baputa baliang-baliang. Hilang jujur tadi kianat. Dia itu ayahnya kan. Usah pemain tapi jurang nak. Ijan panaga dinan cupiang. Hati-hati menjaga diri hanya keindak kepintasan. Adil-adil kalau mau hukum. Jujur-jujur pagang amanah arek-arek memacik janji. Ko iyo saluak kadikanakan. Itulah baban di kapalona. Baban dan usah dicayahkan barek ringan mesti dijujuang. Kok karih kang pasisi. Sinjato bisa makan tuan. Runciang yang mencucuk pinggang mato tajam baliak batimba biso nanindak ketawaran. Ipuah nyo racun menyesuang. Ang nak tahu contoh jujur. Baabana caranya jujur. Caliaklah jujur tukang pangkeh nak. Guntiang narunciang di kacanya kapalo bule basarahkan. Pisau nan tajam di ganggamnya lihia sabatang bonyok kan. Karena apa? Karena tatanam keyakinan barasu inyo jujur je tugasnya. Bandiangkan jorang gilo memacik rantiang. Sakampuang orang mando, sabali orang mainda sinjato di tangan rang tak jujur. Paham mang mukasihnya yo? Nah, nan ketiga fatanah. Fatanah artinya cadia pintar intelektual. Cadia perlu dalam hidup. Biar untuk diri sendiri kok kunun memimpin orang banyak. Kalaulah cadia dan pemain. Kabek menarik jadi lungga ruang dan sampi jadi lapang rusuh betuka kadang hati. Tak luluak dan tak ketanaman. Alun ditanyalah berjawab. Aso disabui dua dapet. Tiga takana ampe sudah tabu sarueh jadi separak. Tapi cadia nan lia tak bakakang mularai ke orang banyak menyeso ke masyarakat nak. Ganasnya labia ba harimau. Sabuas-buas binatang makannya sakanyang parui lah kanyangnya lalu panjang. Tibo nan cadia masuk rimbo. Asah menjala di sembanyo hutan baluka di sasoknya jore awa di kuihnya. Cadia nama tu nak. Cadia burua. Cadia nan dimukasi di fatanah. Ialah cadia tahu pandai. Lama dia awak ketujuh dia orang. Awak mendapat orang tak kehilangan. Padang ditampuh tak barangin lawi dikundak tak beriak rumput tarang bilalang dapat. Ketahuilah nak. Adapun cadia karajo tak. Mendapat perintah dari hati zat iradat nama kandak. Lalu diracik, ditarawang, diolah, dianalisa. Tibolah ide juga gagasan menjadi rencana dan terpola tatuang direkayasa. Kok tertumbuh di jarak jauh dicari jalan berbalik. Pokok ketek labonya gadang tali sayu pengawe arek kapak buruak tagade maha. Lah sudah tak berpikir. Lalu dibawa turun ke bawah ditimbang ke sanubari. Di sinan raso bamainyo itulah tahu orang namakan. Selain diusua di pareso, luluh saringan akabudi, tagaknya lai dinandata, jalannya alah dinalurui, arahnya batua dinambana. Baru taujui dalam garak, baswo dalam amalan, itulah pandai kanamonyo. Sari kato isirun dia ngana. Urang nang cadia tahu pandai, baputa kinci-kinciannya bermain raso di dalam sinan baswo bijaksano. Raso di bawah nanya. Pareso di bawah turun, itu pituah di nantuo. Maknanya apa? Kandak hati nan di bawah naik ke kepalo. Karajo utak nan di atas di bawah turun masuk dado. Mako nan cadia yola utak. Nan tahu arih joraso nan pandai garak candukio. Atau pikiakan jauh tak, timbanglah jenurani, ujuikan jo amalan. Itulah inyo orang nan cadia tahu jo pandai. Joko diambil dari yang kona. Dapatlah ayah katakan baraso golongan orang cadia pandai indah identik di sekolah doh.
Status sarjana intelektual alulah jaminan orang pandai. Nan jaleh beliau hingga cadia. Tinggal nan dua langkah lai baru tiba di cadia pandai. Nah, ikut apa ngabisan? Nan kahampe tabligh. Tabligh artinya menyampaikan. Sebagai utusan Allah beliau wajib menyampaikan segala pasan nan datang dari nama nyuruh. Tak ada tersuruh tersembunyi sadonyo kami dipalalu hingga selesai semparono. Maka dek kita umat beliau wajib meniru manuladan mengikuti sunnah Rasulullah. Balighani walau ayah, sampaikan dariku walau seayat, baitu Allah berfirman. Kunun pulo pemangku adat menjadi imam di jamaah pawarih Nabi Muhammad. Tabligh menyampaikan. Indak saja secara lisan, jo mului jo kato-kato, jo contoh, jo perbuatan atau jo garak, jo karena. Dengan bahasa tubuh, baitu kecilan kini. Menyuruh sambil menunjuk perintah kata manajun karena jo mudah dek pengulu. Malarang mahampang mati indak larumi dek beliau dek karih layu di pinggang. Tapi kalau manajun asah malasau bakato asah meluncua, usahkan dituri orang nak bisa melonjak anak baji sinan anjang menyalak tuan. Nan dimungkasui indaklah sampai cahaya martabat joi bawa lidah nan tidak masin lai. Maka untuk itu tak cukui pepatah sajona tak sadang jo kato wayang. Barangkali para lukie teknik jo seni berdialog, retorika berorasi, berargumen berdiplomasi. Sehingga orang paham manggu-anggua, misi jo pisi lah tercapai. Tembak nak sampai di sasaran barulah benamu tabligh. Satu contoh yang misalkan. Basuo kambian karengkang. Dia launya menyimpang kalau diri basi suri dilantuangnya namu mati. Lai tawang caru membawa masuk kandang. Kieknyo iyolah helo sonsang ke ilia kandang. Inyo mengakeh basi suri loro pakan dua tali kambiang. Diri iri di loro, dio loro dili raso katagang di kanduri. Indak karaso tak nyo tahu pungguangnya lah dalam pintu tundo jo kaki masuk kandang. Beres. Nabi Musa kurang kameh pidato. Lidahnya kalu agak teloh tak ganggu komunikasi umatnya makin menjauh. Maka bermohon beliau pada Allah supaya Harun siadiakan duang orator lincah mengecek takato ahli diplomasi diangke jadi kambalan. Doa Musa takabuakan Harun dilantik jadi nabi samu tabligh jo kakaknya. Kalau Harun utusan Allah, pangulu pun suruhan Allah, samu satugas lain mandat. Dah firman Allah Ta'ala, wal takum minkum ummatu yad'una ilal khair wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkar wa ulaika humul muflihun. Hendaklah ada di antara kamu yang mengajak umat ke jalan kebaikan, menyuruh kepada yang baik, mencegah kepada yang mungkar. Mereka itulah orang-orang yang beruntung. Itulah uraian ayahna setantang sifat Rasulullah menjadi sifat dek pengulu sebagai pemimpin di kaumnya. Onak kanduang calon ranggadang bungo setangkainan kakambang banyak setampang nan tatuga harapan koto jenagari. Dari tadilah kita bincang sangkui semangkui jo pangulu siriah sakapua dari ayah. Kacalak-calak gantiasah menanti tukang alun tibu. Dek mamaang apa nanti tidak. Urang ngarimbun dengan adat. Lubuak rayo talago undang dalam nan tidak keajukan. Kakian anak mausai. Adapun tadi itu, awal dikaji tentang sarai menurut pasan biasa, sabaleh macam ragamnya. Taruh kepada cupak gantang suke tetagak di nagari ampe sauntai serangkaian. Sampai pun taradok sipai, contoh tuladan dari Nabi ampe pulo ragam jinihnya. Kini ko diansu-ansu apalangkahan nak dicubo-cubo menyanyi. To masuk ke pasal lain apa nanutang dek pengulu. Satantang-tang kewajiban nan talukih di dalam tambo curiangnya dapat kita lihat ada nan nampak perkara, yaitu nan pertama menurut aluan nalurui, nan kedua
menampuh jalanan pasar. Nan ketiga, memeliara anak kemanakan, dan nan keempat, menjaga harta pusaka. Mungkasi menurut aluan luruh, indak lain indak alah bukan menjalankan aturan nala sudah. Cupak tetagak kabaisi ragian tekambang kaditiru limbago sudah kedituang. Buek nanalah jadi undang kesanda di tiang panjang tagantuang di paran tinggi, sabari indak diubahi. Saumpamo, kok baru tang membayar, piutang batarimo kan, pinjam bakembalikan. Salah iyo ditimbang, doso wajib ditabui. Mencancang memampe, membunuh, membangun, luko menaweh, bangka mendamak. Kaki tetaruang inai padahannya, mulut tadorong ameh tantangannya. Baik itu pun aturan syarak, setantang nikah jo kawin faraid hukum warisan, suarang nang kababalah sekutu nang kabareknya. Termasuk jo di dalamnya hukum pidana pemerintah, lah nyato luruh aluannya, penghulu wajib menjalankan sepanjang wewenang jabatannya. Itu nan pertama. Nan kedua, menampuh jalanan pasar. Cupak buatan di nagari hasil mufakat musyawarah konsensus kato seyo. Bajalan mairiang bayu amaisi gotong royong di dalam kampung istiadat di masyarakat. Aturan norma sopan santun, heriang gendang cangkah jekai, etika jo hukum moral, sadonyo wajib dijalankan. Itulah jalanan pasar, urang sapakai melalui pangulu di muko mairikan. Nan ketiga, memeliaro anak kemanakan. Ikolah mutlak kata saya urusan pokok dek pangulu untuk itu inyo diangke. Yaitu memeliaro laia dengan batin rohani je jasmani. Haknya wajib dilindungi, hak material harato bando, hak hukum secara moral, hak azasi manusianya. Ko ilang yo dicari, luluh disalami, hanyut dipinteh tabanam dikai. Nyampang kok karuah dijaniahkan, kusuk diselesaikan, sengketo didamaikan, parang diucokkan. Dalam hujan ataupun panen, pangulu wajib manaungi. Beliau payung bakai bataduah, beliau benteng tampek belinduang, pengayom dia unak buah, juru salamat di nagari. Nan kampe menjago harta pusako. Adonyo pusako tinggi ibarat nyau dalam tubuh umpamu ayah bagikan. Hilang lanyok pusako tinggi punahlah pulau Minangkabau. Ketahuilah nak, ado ampek tapak pijakan Minangkabau tunggak menueh badirinya. Nan pertama, banasab pada ibu. Nan kedua, basandi pada syarat. Nan ketiga, basako kapusako. Nan keempat, baulayat tanah tinggi. Itulah pembesuh awak jaurang. Nyampang kok luak salah ciek bukan minang lain namanya. Dek sabab karena itu nak, kedudukan pusako tinggi indak boleh diganggu gugat, talarang berpindah hak. Distifikatkan pun jangan. Inyo dijual indak dimakan bali, digadai indak dimakan sando. Indak nam berhak menyentuhnya, termasuk orang pemerintah karena undang-undang melindungi. Baik itu saja saya suak, baik itu dimasukini, baik itu juga setarwihnya. Juara tu pusako tinggi diatur sosial ekonomi. Juara tu pusako tinggi dijalin raso badun sana. Juara tu pusako tinggi dicapai pemerataan. Makonyo di Minangkabau ndak pernah ado tuan tanah. Indak ado nan tak bermiliak sehingga menjadi buruh tani. Ndak ado. Nan kayo indak terlalu kayo, nan bansai indak terlampau bansai. Ba itu ingeknyo niat kita menyusun matok masyarakat nikmat nan patut disyukuri. Nyampang kok punah pusako tinggi nak. Badoso sugalo anak Minang mau pe arwah dalam kubur maratok datuk nan baduo cancang latihnya dicayahkan. Nah, itulah tugas dek pengulu nak bangkalai karajo nenek mama. Supaya memeliaro mengamankan dari pihak perusahaan adat. Biana datang dari luar ataupun tumbuh dari dalam. Selagi pengulu ndak takalok alim ulama maingetkan cadiak pandai taguh jebuek parik paga tagak menjago. Insya Allah salamatlah Minangkabau. Antah kok paga makan tinaman kok tungkek membawa rabah bapak taruh hatah kemanci. Wallahu a'lam bishawab. Nak kanduang cubo simakkan di kubak sana bulai setantang pimpinan dek penggulu.
Dari urayan ayah cako lah nyato siang nan baari lahasah tarang nembak bulan. Baraso pengulu adalah penguasa, adalah figur bukan to lambang togok-togok. Itulah sebab karenonyo nak galaran datuk jo pengulu indak sumbarang balake kan doh. Lahado bingkai na mengungkuang lahado undang maturnya. Menurut jangko ketentuan ndak ado datuk pangkat tituler, ndak ado pengulu anu merta, ndak ado gala anugerah. Ndak ado hadiah dalam saku walau kepada orang awak. Konon pulonan bukan Minang. Tatutui pintu di beliau menjadi pengulu gala datuk. Kok taragak bagala juo malakok lah secara adat. Tapi ikuti aturan main. Masuk bapa halau keluar bapa laci. Isi adat tuang di bago bayar segala kewajiban menurut adat negari di mano ranti yang pakai inggok. Itu pun sekedar gelar sultan bung. Sebab di negara ini WNI keturunan asing tidak berhak menjadi presiden. Begitu undang-undang mengaturnya. Tolong sampaikan ke mereka nak. Maaf om, memang begitulah Minangkabau, mau diapain lagi. Di Puta Pulau baliang-baliang nak, di silau pasal kena lain apa martabat dek pengulu. Martabat pengulu ada 6. Pertama, ingek dan jago pada adat. Kedua, ilmu berpaham lapang. Ketiga, kayo je musikin pada hati. Keempat, maha je murah di timbangan. Kelima, mengana awal jua kia. Dan keenam, sabar je rila memakaikan. Dan dimungkasi je martabat, ialah sikap mental dek pemimpin dalam membangun harga diri. Wibawa tumbuh dari dalam membayang kemukoroman menjadi tuah anak lidah. Pemimpin tak bawa ibarat katam lunggah sapi. Baalah bana kata jamnya kalau katam guyah penyapi kayu menanggan didatakan tukang payah musuh saja. Pangulu wajib jago jengek. Waspada tak boleh lengah eling kecerang Jawa. Untuk itu nak inge-inge sebelum kanai kulimek sebelum nabi. Malantai sebelum luluh memintih sebelum nanya. Jangan cakap habis silek tekana alik usai sambal keluar. Pantun pusako mengatakan, pancarinya tumbuh di bateh marauk ke batang daduk duri nan tumbuh tiok tangkai daun menjulai masuk air. Inge-inge lah nan di ateh. Nan di bawah kok nyomaimpok tirih kok datang dari lantai galodo tibo dari ilia. Pakaikan ilmu balang-alang nak. Raso katagang di kanduari. Tibo di kandua ditagangi. Ijan bagului menyintaknya agai banang nangka kusi rumik gumpalan memuntahnya. Pucuk senyali-nyali rateh, pucuk surian mudo-mudo, dilangi orang lalu linteh awak di baliak itu pulau. Dan ketiga, kayo ju musikin dalam hati. Kok tak ada usah bakasan, kok lai nambek membayang. Bapikia kok mengecek, usah kecekkan nanta pikia. Sebab pikia pelitu hati nanang 1000 aka antoknya padang kiro-kiro. Sebelum dijujainya lagala, sebelum dipatiak lamanggua, hilang diwawanya ni mama. Itu nang ketiga. Nang keempat pulo, maha jumurah di timbangan. Ko awih hurang secere, agihlah segalih kurang. Nyampang kok sayui penggalannya jambokan karantiang buah ijan dinanti kandak tibu. Maha nan tidak makan bali, murah nan tidak makan minta, alua nan tantang makan patwit. Dan kelima, mengana awajuakia. Adapun pantun pepatah lamo mengatakan, alun bakilek lah bakalam, bulan lah sangkat 30. Alun diliek lah takinyam, arasu lah tibo dalam tubuh. Memandanglah jemato batin, mencaliak jua kabudi. Sebelum dikakok disudahkan, sebelum di Bali lah tajua. 3 bulan hujan keturun payung di tangan lah takambang. Kalaluannya nak, sebelum katu dilabuhkan, sebelum langkah diayunkan, kajilah labo jerugi timbang mularai jemanfaat, jan timbul sesar kemudian. Nang keenam, sabar jurila memakaikan. Adat taluak timbunan kapa, adat buki tumpuan kabui, adat lurah tajunan ayah, adat pemimpin kena upe. Dek sabab karena itu nak, guntiang na orang ngampe angke dibawa ke pasar mandiangin talipek kain kabaju.
Kok tibo cacik jopek, sangko si tawa ju si dingin ba itu sipai dek pengulu. Bagurulah kepada Indo ayam. Tigo pakan masuk maharam batanggang mangko manateh. Baru keluar dari talua anak baranang masuk tabek sabajurilah menerima pitarwa hitiak dahulunya. Ayah bentangkan salai-salai nak disusun mangko dilipek barang talipek di ngumpalan dan ngalah pulau selanjutnya. Ado nang cacek dek pangulu miang nan patut dikisaikan ampe ragamnya nan terbilang. Maruponya. Pertama, pangulu nan pangalah. Kedua, pangulu nan pangaliah. Ketiga, pangulu nan pangelah. Keampe, pangulu nan pangaluah. Tasabui pangulu nan pangalah. Alun baranang lah mendingin, alun tajatuh lah tagamang sabalun lagu kalah dahulu. Adapun kalah jomanang itulah adat dek juaro. Mangalah ada manfaat, pangalah pangka cilako tandanya kurang pada diri. Dek yakin indak menaruh hati kareh parui badampuang ayam na lapang sapi udang. Lamah mental keceran kini kurang pede sama dengannya. Itu nan pantang dek pangulu nak jauh hibana atau nak kanduang. Nan kedua, pangulu nan pangaliah. Pangaliah samo je pangisa. Lah nyato balam nan basarang manga dek sikok basinggahi menompang bertinggal talua. Bajalan terekekeh, bakato teranjak-anjak. Tadi yo barisua indak panjang niatnya nak melili. Pangaliah je perundangan. Pangisa tibo di labo, urang indak picayolai larang pantangan dek pangulu. Nan ketiga, pangulu nan pangelah. Mahelah samu jemainda. Kok tasasa ikan kampang tasorong singka kailaban inyo mencari kato bali urang pahelah tu namanya. Pasang nanare arek lungga tagak disimpang karaguan gadang darah takut kakaneng. Tidak konsisten tu manamonyo cacek na nyato dek pangulu. Nan keampe pangulu nan pangaluah. Pancameh pemutih haso penggamang pematiaka. Alun di kamponya larata mental tempe orang namokan. Itu pangulu tak terpakai nak eloklah babaliak surui lipek pakaian dia mau pakai. Tantang nangko ayah pasakan. Nyampang ang isuak jadi pangulu. Usah pangalah tengah medan. Kalau nan bana ditagakkan patah sayuk betungkek paruh bapantang kiok di galanggang. Ijan pangaliah punya orang. Lah nyato orang mengaku awak lah satu mengamihi. Pambiak muko dinarami angkat telur ke cerang medan. Jauhi sifat pengelah. Kok muko awak namburuk usahlah camin dipacahkan. Banyak elah banyak mainda bukalah sipek nenek mama. Pangaluah nami sahabat anak. Usah ratoi banda lapang. Tajuni pusaran naya walau baraki batam pisang tak tekatkan sampai ke Subarang. Nan bak pituah bunyi pantun. Putih taraju walang-alang cabiak karateh tentang bingkai hidup nan usah mengapalang tak kayo barani pakai. Ayah bilang larang pantangan pasal yang patut dihindari cilako pengulu memakainya. Adalah hampir bagiannya cuba didengar disimakkan na ayah bilang ciek-ciek. Dan pertama, mahariak mantam tanah. Dan kedua, manggapai memanjek-manjek. Dan ketiga, basensiang kaki sarawa. Dan keempat, mangjujuang baban di kepala. Mahariak mantam tanah menyerahkan mato dinarami mana puak mendabiak dado konon sampai menampa orang. Itu pantangan dek pangulu. Kau indak de darah tinggi baliaulah kurang sipai. Turun pangkeknya 3 tingkek tuka bajunya jenang sirah jadi dubalang serang elok. Sebab kato pangulu menyelasai. Kato malin, kato hakikat, kato manti, kato pahuang dubalang, kato mendarek. Tak kalau betagak gadang masuknya gala dilewakan di bantai kabau panjang tandua. Dalam pidato panobatan tersabui kato bakieh dilaya kepada hewan wujudnya yato ke pengulu. Maruponya. Tandua ditanam, darah dikacau, daging dilapah. Maknanya tandua ditanam, membuang sipai pemuransang.
sifat hewani dalam tubuh. Sabab dek tandua bagi kabau sayang di kuku di harimau taji na runciang ayam gadang, itulah lambang percakaan. Itu yang patut dijauhkan dari jiwa seorang pengulu. Kemudian darah nan sirah dalam tubuh ibarat api menggejolak dari sinan asalnya setan. Itulah nan dikipeh dikacau-kacau nak sajuak sanubarinyo. Golek nak tibu di nan data menyawak dia ia tanang mahelo di nan salasai. Tidak temperamental, tidak emosional kata orang. Itu baru jadi pemimpin. Nan ketiga pulo, daging yang dilapah orang banyak. Dimakan di anak buah di mamah orang sekampuang kanyang lah umat sanagari. Tuah kabau jo badan gapuak, tuah manusia jo ilmunya. Ilmu jo pengalaman, fikiran dan tanang menyelasai skill jo kebijakan. Sadonyo untuk orang banyak amal bakti surang pengulu tauladan Minangkabau. Pandangan kedua dek pengulu menggapai memanjek. Memanjek boleh saja kalau basuo para lunyo. Tapi usah memanjek-manjek. Sebab itu karajo isen parangai paja anak ketek. Pengulu memagik-magik batang duduk berjuntai pangkadahan memanjek menggapai-gapai jatuh martabat orang gadang. Termasuk juga di dalamnya paniru gaya anak muda. Balepis bakawi sampi, batopi pasang tabaliak batato pulo di langannya. Baa gini yang baa gareceh mato menyela-nyela juga. Jangankan pangkik penguluna, tibo di badan nurang darai ayah bertingkah pejakete, lai baa rasu badanang. Indak menjajuk nampak dia. Nah, dan ketiga, basensiang kaki Sarawa berjalan bagage-gage. Di Minangkabau, kato bakia rundiang bemisana. Basensiang Sarawa basi gageh itu takah orang suruhan mental jongos jiwa tajajah. Panjapui barang nan jauh, pengaku barang nan nampia sensiang kain saruak jelatang. Sedangkan beliau dirajokan, nan tibo datang menyuruh bukan orang suruh-suruhan masak sarayo petang pagi. Apa lainnya? Kalau berjalan bagage-gageh keluar bakalam-kalam malangkah merusuk-rusuk mengecek berbisiak-bisiak bajua bermurah-murah. Itu karena orang maliang tu. Dia pun maliang di dapua, di pasar atau di kantua, samula saja parangainya. Dek sahabat karena itu. Basensiang kaki Sarawa berjalan bagage-gageh. Bukanlah arti secara fisik ijan dibaca nanti sore. Kalau ketampuah hujan labe atau berburu olahraga pengulu berjalan santai juga, itu patut dipertanyakan. Ada apa ini Pak Datuk? Nah, ikut nampak kebisan. Nan kampe. Nan kampe menjujuang babani kepala. Itu pun sama saja jalan tadi. Mesti dibaca nanti sirik ma'ana kato nanti bayang. Adapun kepala runggau tak nak disinan akka basarang sinan pikiran berkumpuannya. Jo itu puro pengulu tagak maurui anak kemanakan menjalankan tugas hariannya. Maka jangga indaklah patut barang dan maha dimuliakan diimpi di pisang mudo. Ko iyo barik ke dipik kua jauh patut ke di jalang. Kan beliau bakamanakan hamba rakyat nang kemangaku. Kala sawu ayam mandikan diri tumbuh tanah di awak surang barik ringan angin angkek sendiri. Tando lah punah kemanakan hilanglah guno jadi mama. Lah sudah pula kita kaji larang pantangan dek pengulu. Kini ayah papa ayah curaikan sifat cilaku nenek mama. 6 jenisnya nanti bilang nak. Cuba simakkan cek-cek. Nan pertama pengulu nan di Tanjuang. Nan kedua pengulu ayam gadang. Nan ketiga pengulu buluah bambu. Nan keempat pengulu katok-katuk. Nan kelima pengulu tupai tuo. Nan keenam pengulu busuk ariang. Tersabut pengulu nan di Tanjuang. Sepantun si pongang dalam ngalau sorak di runggo-runggo tabiang. Awak mariaknya mariak, awak balagunya balagu. Tapi diturut indak basuo, dicari indak bertamu, disigi indak bakasan. Bakato menurik-nurik bajalan meiku-iku menompang kau tak urang. Pengulu latah tu namanya. Dia ilmu tak menyimpan, dia paham indak menaruh. Sekadar gengsi dalam rapiknya penyaran mausul pulo namuh tagang urek lia.
Padahal mahambuh nasi dingin kecil orang nan diulangnya itu pengulu nan ditanjuang. Kau indak tahu elok lah hantok. Kau ragu elok tanyo padu dicibia orang banyak. Iko pengulu ayam gadang. Bakote ilia jemudia baku kuat sepanjang lasuang awak nan bagak kecil orang. Kotek nyari yang betalua indak kukuak panjang disabuang kalah. Tinggi lonjak gadang galapua lagu di kapak-kapak orang taji maliwak majapulo. Itu pengulu rancak di labuah namanya nak. Sega licin kupiah tel yang diresek saku tak berisi. Inyo nan hebat dari orang. Rencananya nampalnya rancak. Orang lah salah kesadonya. Baapulo pengulu bulah bambu. Tagaknya manapi-napi inggoknya di lereng tabi yang kulai bak cando tak kemangah. Di luar belilik tarikh di dalam kosong melompong. Kok lurih dalam sarueh buku kedua lama langkuang sabatang nampak bukuaknya. Dangalah pulau pengulu ketok-katuk. Pengulu ketok-katuk ialah tontong rang di ladang. Di gua mangko bunyi di gua baru tadanga kok indak tagantuang saja. Itulah pengulu pasif. Indak peduli je lingkungan, indak tanggap, indak sensitif acuah tak acuah jenayari. Inyo masuk tak menambahi kalua indak maluai. Disaru di ma peralu, diimbau di ma peguno. Itulah pengulu katua-katua. Danga pulo pengulu tupai tuo. Elok nan tidak mengalua gadang nan tidak mengatangah mahandok di pangkadahan. Garak lamban lambek berkisah indak tajalang juang dahan gilo mengisai-ngisai bulu. Itulah pengulu matiaka nak tak ada gairah hidup. Anak buah indak tahu nagari indak tersilau selalu ala lusuh di jujuangnya. Loyo indak energik. Tidak kreatif, baik itu pengulu tupai tuo. Aku nampak ngabisan. Yaitu pengulu nan busu ariang. Busu juari yang nan tabaun angi lai mawang punado baanya orang kamandake. Jalan satolan ditinggalkan duduk badampiang disisiakan orang lajajok kuliliang. Banang terantang di putihnya ayat taganang di kundaknya. Orang sadang bakasih sayang dihasuang ba anak carai. Lapau sabalah sadang laku diteba ramuan buruak orang tauncangnya mengakah. Pendeknya nak susah mencari orang sanang, sanang mencari orang susah. Contoh pengulu busuk ariang tu. Nah itulah nak. Itulah lah ayah kakak ayah papakan macam pengulu nan cilako barang nan patut yang jauh. Mano nak kanduang janyo ayah. Diansuan sua basurah nak sampai uji mengkasih mengaji tentang pengulu. Sare ijau utang dari baco. Cacik larangan depan tangan cilaku pengulu walah pulo. Kini ayah siangkan pasal lain kalangkapan jadi pengulu. Tapi aponan ka ayah bincang bukan wajib bukan paralu indak pulo takaran adat. Hanyalah ketukuk tambah sunat hukumnya bak ugamu. Kok dapat rancak lah itu kok kurang indak melunggah. Yaitu kesempurnaan dek pengulu. Ibarat ladiangan sabilah. Kok lah masuk putiang kaulu takana lilin juang balau bisa dipakuak dipancuangkan. Namun naknya salah saya samparono ulu sanang matu memuji. Tentulah basinyo bayak diringgi. Sapuah masak titiknya aluih bagembo sandaran tangkai simpai arek bawa mengungkuang. Ulunya kemunyang sirah. Ukia bajomba baliak balah bamego bapucuk arabuang akacino ragam tak sudah. Kau dapat pinta je pintu pengulu nan kadiangke. Andaknya pertama lah sampai umur 40. Yang kedua lah kawin berumah tangga. Dan ketiga ba istri je orang awak. Kampe sekolah SMA paling kurang. Kalimo lah duduk ekonominya. Kanam mantap tinggal di kampung. Kok mendidih tentu bapa makcik nak. Mancancang iyo balandasan ada makna hakimahnya. Tolong simak, tolong dangakan pilihi kata cie-cie nak jan senjang memakaikannya. Umpamo kayu labat tarikh ibarat bambu labar uyuang. Jiwa saga adik laki-laki menampuang muam 40. Sinanlah masuk nan masak. Laia taguah batin marapek paham dan tidak urak ungkai. Kok putih lah tahan sasah, kok hitam lah tahan tapo basi dan baliak di sapuhan.
Ibarat sarasah tajunna, indak lain meliuk-liuk malasau sampai di bawah lagu lagah di salobatu. Tapi alah latibo dinantanang menjadi talago dalam. Ayah janyah saya nelandai sajuak maureh akabudi sindan disawak hakimahnya. Calialah, Nabi pun orang pilihan mendapat tugas kerasulan sesudah baumu ampe puluh. Itu ciek tu. Sesudah itu ketahuilah nak. Sesudah Adam diciptakan, Allah memberi tampil diam di taman sarugo 7 pangke. Di siko apunan kurang. Lah cukui segulu ado kok makan tinggal menjangkau kok awih tinggal menagua. Namun sungguh punan ba itu ado nanumpang dalam hidup. Kudo nanalun bapa lano duduk ko alun bapa rintang tagak pun alun bapa menan. Si dia para guna. Mako dek kayo Allah Ta'ala. Sadang Adam tak kalok-kalok dipatah tulang rusuknya jadilah hawa sakutiko duduk bersimpuah diunjuran. Gadang hati kambang ngarabun di cito alah mukabuan dan diangan kini labuliah. Kok tadi jiwa beliau rasah di alun buah mimpi oleh yang dilapi-lapi ombak. Kinilah tanang julak pulau biduak dan Allah papandayung tinggal di awak mengamudi. Istri para lu dalam hidup nak. Di dalam berumah tanggo basuo jiwa dan tanang agamo bana mengatakan. Itu nan kedua. Yang ketiga, istrinya kok dapet, iyo orang awak jo. Sabananya indak salah indaklah jangga mengambil pedusi orang lain. Dan pangka saiman saagamo bamoral babudibaya kok kunun pulo rancak kami. Tapi ibarat oto tambangan kona. Carilah si tokar orang awak. Inyo nam paham liku jalan di ma tajunan pendakian di ma pesisir turunaya ataupun simpang lampu merah. Artinya, pangulu di ranah Minang indaklah samu jo Pak RW. Balain je lurah rang di Jawa atau pesirah di Salatan. Pangulu bukan pejabat. Nan bagaji berpiti tumbuh memacik proyek jo anggaran. Tapi karayu sukarela. Urusan baka panjangan indak memasuk bajam dinas tengah malam merangkak jo. Usahkan gaji nang kabuliah, pitih di saku nang keluar teh mani hawa nang katandeh kurisi tamu nang kapuga. Tak kadang, kandak buliah tingkak balaku sesak kabeknya nan talapeh, beliau cigin turun tanggo. Beko baliak di maparalu, sekali kandak tetagun hilang sugalo jesolamo. Ba itu jo anak buah, ba itu urusan juga korong atau bakampuang benayari. Nyampang ko indak samo paham namuah betengkang laki bini. Katanya, pado mau rih-rih hurang elok menjadi dukun kampuang bang, dapet jatah uang pemantau. Atau garin di surau gadang buliah pitah dagiang karoban kain saruang tiok dirayo. Baitu garoto amai paja. Makonyo nak menurut pendapat ayah. Kok jadi pengulujo carilah bini orang awak nan paham jo profesi suaminya. Kok tak dapet orang sekampuang balain luak indak baah. Di darek pesisir jadi salingka alam Minangkabau. Aiko nan kampe. Nan kampe sekolahnya SMA paling kurang. Karajo nan paling rumit nak. Mahapi basi jobilah menyumbek banda jujua. Sio-sio utang ketumbuh takasia negari kalah. Di malah lidah kemasinyo kalau pengulu buturuh. Kemanakan lebih sarjana urusan kantua kece urang basur mudia. Hilanglah rono dek penyakit, hilang tuah jantung mengucik bak dama di bawah neon. Dek sabab karena itu. Selain urusan adat, urusan sako je pusako. Nak basuo mungkin je patut sesuai carano je songkoknya. Pilih pengulu nang sekolah. Indak bana sarjana je S1 paling indak sampai D3 tamai SMA sekurangnya. Tapi kalau SMP indak salah saya konon pulau sehingga SD. Manekin jo ampu jari, bilolah ragi kebatukan minyak mamak masak cumeh narugi kita bersama. Dan kelima, lah mapan ekonominya. Tersabut di tanah Jawa ada bernama tanah bengkok milik desa turun tamurun tanah hulayat Cerwawa. Lawehnya sakanto-kanto sawah nembancah ke tanaman. Dipabuek bagetong royong padinya untuk palurah. Jo itu beliau hidup cukup setahun ke setahun. Kalau diukua masuk kini mewah hidupnya bak pegawai bak itu cerita tanah bengkok. Itulah sebab karenanya nak. Orang berebuik jadi lurah sinan. Namuah rugi bahabiah-habih beko terpulang dari sawah malah balabiah lipek gando.
Dulu pun di Minangkabau ado benamo sawah habuan ataupun sawah kagadangan serupo je tanah bengkok. Lawehnya indak sabarapo sekadar ubek jari payah dalam mauruh anak buah. Antah apalah tu sababnya jarang tadanga masuk kini hilang dan tidak tahu rimbo. Mungkin dijual dek pengulu atau dirabui kemanakan ulah membagak dalam kaum. Nah nyato kinilah punah antah di beberapa negari saja lagi. Dek sawah habuan lanyok pulau subsidi adat. Tinggal pengulu je nasibnya sawah ayah mandikan diri bertenggang surang je biaya. Pakaian pun balik sendiri. Dek sayang kepada adat. Ulah dek cintakan negari ni niat mamak memangku jo. Ndak ada niat nak membangkit cara maisi menyantuni membantu ekonominya sampai ke masuk ki Minangko. Mbak pisau tajam sabalah. Antara pengulu dan maurih jo anak buah dan dipimpin pincang hak je kewajipan. Pengulu dituntut kewajipan kurang panuh upek mendatang. Tapi haknya indak dibayar zalimlah anak kemanakan. Ibu awak nasib beliau. Basuo pengulu nambah pitih indak bakasan buah ratok. Tapi kok tumbuh je mamak bansai tasingi bana dinarami. Urang kalapau pulang rapik beliau berjalan bersensuik. Bakayuh mengapik saluak pulang menuju rumah anak. Alu-aluruh tetap ditampuah. Pasarami di jalang juo. Ku ado rapik di balerong pai mauruh alek kawin. Menyilau anak kemanakan atau sangketo didamaikan. Itu nan wajib dek beliau. Tapi ndak ada orang yang bertanya. Lai koh seo bendi mama? Ndak ada. Jaranglah bana kemanakan menyalekkan rokok gak sabung kuih. Usahkan sahalai kain saruang ataupun baju guntiang Cino. Memprihatinkan memang. Dek sabab karena itu. Jangan sampai pengulu tainayo, jangan leceh adat Minangkabau. Dalam mencari pengulu baru, dipilih calon nan coga nan mapan ekonominya walaupun indak kayo bana. Atau iduitkan sawah habuan. Ko indak panuah katih, panuah ke bawah jadi jua ba itu mangkunyo adil. Aiko nampak ngabisan nak. Bangkonya taguk samparono tanamo urang nenek mamak pengulu pemangku adat. Iyo tetap tinggal di kampung andaknya. Dangalah pantun buah ratok cuiko bunyi pantunnya. Bungo padi bungo anjalai kedua je bungo lado di mana gari kesalasi pengulu marantau pulau. Ibu lah hati anak buah dibuai lalu digamangkan bak pujuk pagadang tangi. Awak lai berpayung panji taguluang di perantauan pusako di kampung Kaujanan. Ado bana wakia penungkek unjuk tak sampai babarikan. Biang tabuak gantiang keputuh kato sudah buah karek di tangan mamak dan dirantau. Tak kalau pandan kadituriah mahalah rimbo jemu pakai haroklah anak kemanakan belinduang di kayu rimbun. Tapi pengulurang memacik tak bilang kayu ke kampung tak pandang di masyarakat urang baragiah elo ati. Mako indak dibanding-banding lain. Sabule ujuang Jepangka setanai ilia jemudia jatuh pilihan ke beliau. Lalu ditakwa hari penobatan dilapih pulang siang ke negari. Baralek bagadang-gadang memotong membantai kabau barekam syuting video. TV meliput dari padang kamera wartawan bakilean bupati duduk tengah halik Pak Camat datang dahulu. Tapi nak, alun laila yu agaba-gaba tungku paralek angik juo. Beliau melompek naik sedan cigin larinya ia jalan memakiak bunyi kalason tinggal kampung yukabuiknya. Sesudah samanja itu, kaba indak berita indak nan bak melapih badia pacah. Uci yang wih mensiwabih gampo negari jerantamnya. Tapi usahkan larih nan dipidiak piliru tinggal di sambangnya apo ketenggang Minangkabau. Laibana pitihnya pulang rumah nang gadang direhabnya ayah berasia masuk dapur zakat karoban tiap tahun. Tapi cancangkan duo segaragai kapanan duo salabuhan. Pertamu ia tampak rupo kedua raik nan tersimpan. Selain pimpinan Joharato, pimpinan rohani wajib pulo. Memupuak raso badun sana, baswo elok baimbawan tiba diburuak bambawan. Saino samalu setuah secilako, tetungkuik samo makan tanah, tetilantang samo makan ambun. Salisiah kadiluruhkan, sangketo patut idamaikan. Nantuo koknya tasama, nan mudo koknya tadorong samo ditawa balik balah. Nah, ko iyo pangulu menyelasai. Ba'a berundiang jo telefon tadangalai tanpa indah. Rumi batutua dalam sore tumbuh tak dapat disiangi tanyo tak kunjuang bapambari. Mangkonyo kami samparonona. Pangulu tinggal di kampung.
Sinan kok baru basuonyo, siang ka mencaliak-caliakkan, malam ka mendangadangakan, dan jinak supaya tanang nalia jantabang jauh samu digaro keduanya. Di masa zaman dan bak kini banyak orang gadang jadi datuk pejabat jadi pengulu. Sajak nan sadang berkuasa taruh bakih mantan mentari nan jenderal purnawirawan, anggota DPR juga MPR, orang kayo konglomerat politikus intelektual. Sadonyo barabuit jadi datuk. Malah nan hebatna. Orang di luar pesupadan nan tak ada sawa pucuaknya, tak ada silang ureknya. Lai basasak menyelingki ingin nak satu jadi datuk awalau berjuta piti habis. Kok dilihat salah yang pandang patutlah bangga orang Minang banding mamak orang tak pandang. Tapi survei membuktikan tingginya indak menunggangi lawehnya indak menyelimuti cadiaknya indak malapangi. Ibarat balaki tukang ame gilo dirintang ngatiaruk mabuak dayun nangan-nangan tiok dan sudah orang punya. Sebab itu kata ayah, indak mungkin indaklah patui urusan awak dipikirkannya banyak proyek temangkalai. Konon basaro jubayo setantang nasib perasayan. Supadan dianjak orang gindo lalamo indak pulang siema membuat ulah mamak wakarih nak menggadai. Itu urusan mancik-mancik namanya dek beliau. Deknya negara berpikirkan valuta asing nak bakaji, bursa efek tender-menender. Laibana bisa bertamu. Caro awak denyok tabeh, alun sudah sampai kato beliau capek menungkehi. Maaf, saya harus pergi ada meeting di perusahaan. Atau cukup dulu sampai di sini ya, saya harus istirahat. Beliau bersinta pai bayi yang masuk ke bilik. Tinggallah mai surang diri pulang berbuah-buah rato. Sia nan salah, kita nan salah. Lahado pantun nasihat indak didanga dia makan. Ma bunyi pantunnya. Kayu kabajak sadionyo kiranya lantiak landayame, kan ini mamak sadionyo kiranya cadiak pandayame. Kok cadiak usah cadiak ame, kok pandai ijan malampawi, ambil ukuran sadang elok sesuai biduak je pandayuang. Mamilih datuk je pangulu, orang berpangkik berprofesor, tapi bak misa jompamu, menembak pipik je Mariam namanya nak. Banyak bana mensiwabih dari hamek bunyi dan tamnyo, buruang makanan badiangin. Tapi nan maheran, apalah sebab karenanya beliau bakaja jadi datuk padahal karajo tak dikakok. Apa sekadar pelangkuk gala, pemanggak ke orang lain, awak turunan Raden Pulo bangsawan dari Minangkabau. Entahlah, beliau suranglah yang ketahui. Adapun berdirinya surang pangulu basuo 9 keadaan. Manyo nan 9. 1 mati betungkek budi. 2 hidup bakerilahan. 3 mengguntiang siba baju. 4 ayah gadang batu basiba. 5 anyut siriah jo gagang. 6 membangkit batang tarandam. 7 mengambang dan talipe. 8 menyiliah di tengah jalan. 9 membangun nagari baru. Pertama mati betungkek budi. Di saat pengulu wafat, aja tibo jajan sampai mai tabujua tangga rumah sinan diangkek penggantinya. Atau di pusaro tanah tasirah pidato lalu diserakan, ramo-ramo si kumbang janti kati endah pulang makudo, patah tumbuh hilang baganti pusako turun kena mudo. Maka tagaklah pengulu baru sesudah adat diisi kanagari lembago dituang di pusako. Dan kedua, hidup bakelirahan. Kok pengululah uzur lah ya batin. Badan mumuak dimakan mumuak awak tua kudarai abih mengecek labulak balik. Dan jauh hendak terjalang, ko ampia hendak terturik lurah dalam bukit lah tinggi. Maka tibalah niat karilahan malatakkan baban nambah piku. Siriah nak pulang ke gagangnya, pinang nak surik ke tampuaknya, amanah babaliak ke pusako. Di saat ketika itu, disilau warih penggantinya, nyampang di adat kutu piliang pawarih batali darah dicari jauh hampiannya. Di adat bodi ceniago dilihat giliran tibo di kambang ranji pesapiahan.
Lah basuo alu ajo patui, sabule anak kemanakan bule lah dapat digolongkan, mako tagaklah pengulu baru bagala tatap bak nan lamo. Biriak-biriak tabang ke sama, dari sama turun ke laman melompek ke tanah batu. Dari niniak turun ke mama, dari mama ke kemanakan, jawek-bajawek ke bawahnya. Dan ketiga, mengguntiang si babaju. Kok nak buah lah bakambangan nagari bakal lebaran. Joron diangan kato sepakai dibagi dua anak buah. Nan di atih ju nan di baru, nan di lia ju nan di mudia. Untuk memimpin kaum nan baru diangkek pengulu surang lai gala ada tuaknya bak nalamo ditambah ujuang pembesohkan. Kok tadinya datuk perpati ya, di beliau pengulu baru kemenakannya tinggal di gugua, magala ada tuak perpati gugua. Anak buahnya banyak nan dilambah, diagi gala pusaku datuk perpati nan dilambah. Sedangkan pengulu tuo tatap begala banu sali datuk perpati tak bau juang. Baik tu juo datuk na lain sesuai kata mufakat. Nan kampe ayah gadang batu besibak. Kuk basuo silang salisiah taraduk warih ke menjawe. Surang tak namuh nan baralah. Masing-masing punya pengikut sama bertegang keduanya rata lah nyatu berperinggo. Maka disibaklah anak buah. Dibuat para hucik surang ditanam nang kodo baru pasisia tinggal memilih. Satan tanggal ada tuaknya indak memakai nanusali. Kaduonyo batu kuat tambah atau membangun gala baru. Sesudah ditatiang cara adat, siriah dicabiak di nagari, maka tagaklah pengulu baru bertambah bilangan salamoko. Dan kalimo hanyut siriah juga gangnya. Nyampang datang orang satoboh, datang sarato jada tuaknya langkok baurang ampek jini. Niat bermukim di nagari lah tagak sabalunnya. Lalu dilingkar cara no ditatiangkan bayi yang pinta je pintu suku labana menerimo. Kok kandak lai kabuliah pitaruah bapa lakukan ditarimo datuaknya di negari. Di bawah duduk semerandah seratus tagak semu tinggi bersama pengulu nama nanti. Tagak pulolah pengulu baru batu kuat bilangan ingat mama. Nan keenam membangkit batang terandam. Jukuk di dalam satu suku satu payung ataupun jurai alun basuo ke pengganti. Tersabab pawarih alun laia nan patui tak nampak pulo. Atau bailo baragang coba unjun barabui jadi pengulu tabanam dulu sementara. Nanti kalau tibo dinan salasai penggantilah tersadio. Baru diangkek datuk baru penyambuang nan putih cako. Itulah nan dinamakan membangkit batang tarandam. Nan ketujuh mengambang nan telipek. Dek kesanggupan adulah hado. Alun tangkek batagak gadang kurang harato kurang biaya. Tatangguah dulu sementara. Dilipek bangkalai jemu pakai disimpan ju perundangan menanti masuk ketikanya. Beko nyampanglah mungkin malansuangkan dipilih hari nan elok dirancang masuk ke baralek baru tagak pengulu baru. Panobatan itulah nama-namakan mengambang nan talipek. Nan kesalapan menyilih di tengah jalan. Mungkasuinya ialah menyambung sisa bangkalai dari pengulu nan beruntuah. Runtuah tersebab parangainya membuat sumbang salah. Dosa nan tidak dapat ampun salah nan tidak termaafkan. Pulau Sinyaru rampak pagai hilang di lamun-lamun nombak, hilang pengulu dek parangai, hilang di mata orang nan banyak. Dan kesembilan, membangun nagari baru. Adapun berdirinya satu nagari melalui ampe anak janjang. Mulai bermukim di taruko badangau jarak-jarakan. Itu teratak menemukan. Taratak bertambah rami baumpuak menjadi dusun. Dusun berbilang jadi koto, koto baimpun jadi satu. Tagaklah nagari baru. Sarai nagari ada 6. Yaitu balabuh batapian. Basasuk bajarami, bapandam bapakuburan, bagalanggang baparmedanan, babalai bamusaji, bakampek suku. Arati kampek suku, mangkosah tagak nagari kalau dihuni ampek suku labih buliah kurang tak jadi. Maka setiap nagari baru berdirilah pulau ampek pengulu. Kemudian baru bakambang sampai bapuluh jubaratui. Nah itulah 9 perkarona. Tersebab berdirinya pengulu baru menurut adat nambah pakai di ranah alam Minangkabau. Tadi lah ayah singkok bilang buah setantang sebab alasannya tagak pengulu di negari. Ini dan alah pulau sabab musabab kebarantian surang pengulu. Adalah 3 penyebab. Yang pertama sabab dek mati sampai aja. Yang kedua sabab dek tua badan lamah. Dan ketiga sabab beruntuh dari tandan.
Setantang sabab pertamu, dek matilah sampai aja. Umur sudah rasa kiabih, badan berbalik ke asalnya, asa tanah surik ke tanah, roh kembali ke hadirat dari Allah, pulang ke Allah. Maka putihlah segala amal, tinggal hak je kewajipan lapeh amanah dan berpagang amanah pengulu dari kaum. Dan kedua, lurah dalam bukit lah tinggi, badan tua tubuh lah lamah, bare indak tapi kualai kok ringan indak tajinjiang. Aluan neluruh tak tertampuh, jalan dan pasar tak terjalang. Atau dek penyakit dan menimpo sakit dan tidak mungkin cegak, tambah dicalak makin kabur. Maka tiba ikara dalam hati, kok panik lah nak berhenti, kok patang lah nak bermalam. Lah rila badan mengulipah, berbaliakkan mandat ke pusako. Di saat ulaan berterima sampai kutiko bilangannya, jalanlah peperantian, katulah kesudahan. Veteran datua awak kini mantan pengulu menamukan bandaro adat rangimbaukan. Ikonan paling yang menyediakan nak. Tersabab beruntuh dari tandan. Artinya beruntuh dari tandan. Nyampang kok tampu aluan layu tangkai arek menggunggung rantiang. Tapi buah lalamu tak berisi tak gantung apa kegunonyo. Elok diruntuh-diruntuni pada menyamak-nyamak saja. Ado contoh kapatangko teradok pengulunan kampe sesudah Habibi memerintah namun tak guna kita sabui. Dek buah baulek dari dalam kulit pun lakang mengalokak. Maka dihoyak di pangkadahan supaya gugua turun batang baitu kandak orang sekampung. Ndak dapet bakato nanti jawab dakwa tak badanga maaf jam pun tak peduli. Kasudahannya malanti yang juo beliau. Jorato turun istana merangkak jo kolor salai bairi yang berbalik mudia bairi irik laki bini menuju rumah usalinya. Kata wilana basuo ampe keadaan barunya buliah mengguguakan baitu menurut cupak gantang aturan sudah dinegari. Satu, kalau pengulu hilang rai entah kemana mengiroknya. Dua, disapu indak berbunyi diimbau tak menyami. Tiga, basuo pengulu nalah hilat, gilo pasiak didik sinewen. Kampe membuat sumbang salah di negari. Barunya bulia diguguakan. Kok mati tak tahu kubu, kok hilang tak tahu rimbo, anyuiknya tak tahu tumpak. Jajak indak bersuriah hindak, pasan sepatah hindak tibo, surik sepucuk hindak datang. Sesudah bermusim menantikan alun juo kunjung wasuo, lah buliah diruntun jamu pakai dicari nam baru kegantinya. Dan kedua, disapu indak berbunyi, diimbau indak menyawi. Iko pengulu tak namuh tahu masak bodoh ju anak buah urusan negari indak menyatu. Mauruh diri sendiri gilo mauli anak bini. Di bawah wayonya mailak, diminta berundiangnya malengah konon barapek di baleong. Kepada beliau dusulkan, kok barik raso tak tapi kuangku, ringan mungkin tak tajinjang suruikan kato ke pusako. Pulangkan amanah elok-elok. Nyampang beliau bersikare indak nyorila membarikan hak den dunia akhirat katanya. Maka runtuh gaik ko dari tandan. Lenserkan beliau ke paralon bapecat baso kasanya. Ikonan kampe. Apabila pengulu membuat sumbangnya salah, nyampanglah nyato kesalahan. Lah basuluah matuari bagalanggang matu orang banyak. Batali dapat diri bertampuak buliah di jinjiang seketek pun indak nama ragu. Maka untuk menjaga martabat suku, memeliara adat dan kawi, melampuk malu dalam kampung, runtuh beliau dari tandan. Piyuh gadiangnya dalam adat, kikih balangnya di negari. Apa sebab? Dek pangulu tinggi sarantiang, kinilah raso kemempo. Di muko hanya salangkah, kini imam labat tahu luak. Capek suruhkan ke belakang, ganti jo makmum dan salasai, jangan rusak ibadah semen saja. Entah ko ado nan ditenggang. Bahabu bisa diganti kok kuma patut disasah kupuat tobat gawa meisi tak pulang kepada pusakonya. Adapun nan termasuk sumbang salah ado ampe ragam jinihnya. Pertamu tak panjek daduk beduri. Kedua tetampuah rimbo larangan. Ketiga tak kurang di bilik lamang. Kampe tak pasuntiang jo bunga karang. Adapun tak panjek daduk baduri, maknanya lajaleh kayu baduri dipanjek digagai juo tangguang diangku akibatnya. Yaitu melakukan cabuah kriminal, tagahan adat dengan syarat dilarang mati undang-undang. Samisa tikam bunuh jo rampok rampeh,
siabaka jo peracun samun saka je tupu tepo umbak umbai je dago dagi hello unjun je curi maliang. Tatampuah rimbo larangan maknanya ialah wilayah hukum pelanggaran talarang memasukinya. Umpamo minum tua mabuk-mabuan ganja ekstasi sabu-sabu, bampok bakwa jo barambuang bataruah bermain judi, pengedar bandar narkoba masuk sindikat pelacuran diam-diam menjadi germo atau menjadi agen togel. Tak kurang di bilik lamang gadang kepala jamba, simbol hidangan Minangkabau bataruah di bilik dalam tak simpan tak kunci arek di sinan mamak tak kuruangnya. Artinya kejahatan seks jo susila sawah nan tidak berpematang memancing di tabe orang, yaitu zina basuko-suko perkosaan jo kekerasan. Membari malu orang padusi menggaduh anak gadis orang pelecehan tumah namanya. Di rumah lai babini punya kawan diintai juo selingkuh turang namokan. Menggungguang membawa tabang membawa lari anak gadis kawin menyuruh bawah tangan. Tapasuntiang je bungo karang. Nyampang kuk lai bungo rayo sananglah hati kemanakan tuah dek ninyak dengan mama. Tapi ulah dek akok rembang mato bungo batu dan dijujuangnya taga beliau kareh juo. Walaupun buliah, tapi tak calo di masyarakat randah bana nilaian orang indak bermoral randah budi. Misal, kawin sajiran dalam adat atau barampia rumah tanggo, membiak jando aluran mama mantan bini di anak buah, basilih lapia idui-idui, marabut tunangan orang, mana langkai di dalam idah, atau menjadi orang bayaran penabuh cara italak tigo jatuh talanyau martabatnya. Baik itulah menurut adatna uku aja jangko di nagari tinggal kita memakaikan. Namun jarang labana wasuonyo orang meruntuh dari tandan. Panjang usua paresonyo nak malu terserak di nagari acok di lampok orang. Nalangkok paparanayah sadunanado diadukan kok kurang cari tu kuatnya. Sebuah layayah tambahkan tantang gini ragam pengulu dan ala pulau diuraikan. Di kalarasan kotu piliang pengulu bertingkek-tingkek basuo ampek tingkatannya. Menolah ampek nanta sabui bajanjang nayak batanggo turun. Pertamu na dikatakan pengulu rajo. Kedua tak bilang pengulu pucua. Ketiga tersabui pengulu payuang. Kampek bernama Pangulu Jurai. Sawajah Pangulu Rajo, Pangulu tertinggi di nagari memaci tampuak tangkai adat. Dalam urusan banagari di tangannya tagang gamare, gantiang putih biang katabu umpamo daulat rajo-rajo. Pangulu Rajo turun-temurun dari suku paling tertua dan mulai bermukim di nagari. Dan kedua Pangulu Pucua. Pucua pimpinan dalam suku orang Mahita memutiahkan anggota andiko di nagari. Disabui juga Pangulu Andiko. Inyo anggota di nagari, satu menyusun jematok di bawah Datuk Pangulu Rajo. Dan ketiga Pangulu Payuang. Tiok suku bapayong-payong setiok payuang bapangulu kuasonyo sabate payuang. Beliau satu di nagari sekadar membantu Datuk Pucua. Tapi dirapik menjadi hadat kukuaknya indak badanga menumpang ke Datuk Pucua. Tantang nangko banyak ragamnya lain nagari lain langgam. Itu yang dikatakan adat saling ke nagari, pangulu saling ke kaum. Nan gampe pangulu jurai, ikulah pangulu paling bawah. Sapiah balahan dari payung dibari bajurai-jurai diagih bapangulu banamo pangulu jurai. Adapun padang gubalonyo sabateh jurai surang-surang menyusun mamak nan di bawah mamak tunganai rumah gadang. Tak kadang anak buahnya diciek juduo rumah sajo, na lain pada tua pulau. Dalam rapek di balai adat, Pangulu Rajo di Anjuangan, Datuk Pucuk di Anjuang bawah, Datuk Payung duduk berapak di lantai dan sehamparan. Baitu konon aturannya menurut garis cupa adat di kalarasan Kota Piliang. Balain corak langgamnya di kalangan Bodi Ceniago, di siko sistem demokrasi, duduk sama rendah kok tagak sama tinggi sama seragam martabatnya. Balai adatnya ndak banjuang. Kau duduk sedaran kau tagak sepematang, indak bersibak je bersisiah bukan bainggo je babate. Nenado bau juang je bapangka, tampik pimpinan ju anggota.
Tantang pengulu kapalo inyak palo imbawannya, beliau dipilih karapatan. Berdasar mungkin je patui sesuai rukun je sarai menurut cupak di negari. Gadangnya bapa giliakan, cadiaknya bapa tukakan, bapilih setiap periode. Baitulah nak, ragam sarato bantua di ranah alam Minangkabau. Cie elok nalai rancak samu dipakai keduanya. Walaupun koto piliang ataupun budi ceniago katomu pakai nama pakai. Itulah warih nama Jawa, itu pusako nama tolong. Dan itu pula wajah Minangkabau, nan takkan lakang dipaneh, tak kalah dihujat, lestari sepanjang zaman. Kini sampailah masuk kutikonya ayah membilang kawasaran tentang pakaian dek pangulu. Adapun pakaian resmi dek pangulu terdiri 9 macam, yaitu 1 badeta panjang bakat tua, 2 baju hitam balasaria, 3 sarawalam buat guntiang Aceh, ampe laki si sampiang nginggo lutui, 5 takana cawek ikat pinggang, 6 tasisi karih nan sabilah, 7 di bahu tersandang kain kacia, Kasalapan memaci tungkek dan sabatang, 9 mata rompa solo besapi. Tentangan deta di kepalo, badeta panjang bakat tua bayangan isi dalam kulit, panjang tak bisa orang ukua, lebar tak dapat orang bidai, salili lingkaran kan yang ikek setuang di kepalo, atau memakai saluak timbo, batiak benamo deta Jambi batulih kalimah Arab bajanjang lipek batanggo ujung tersimpan tarasio. Tiok katua berundang-undang, tiok liku akan menjala. Dalam karui budi merangkak tabuak dia paham tiok lipek. Lebarnya pendinding kampung panjang pendukung anak buah. Hamparan di rumah gadang parauk gunjongan nampe. Itulah rasio ilmu penguluna. Panjang dikumpa jadi deta, laweh dilipek jadi salua. Sinan terhimpun kearifan tandonya bijak candokio langgam pemimpin Minangkabau. Babaju hitam gadang langan. Langan tasensiang tak pembangih bukan karena dek pamberang, tapi pengipeh angin nak dingin pengikih miang di kampung pendinding bala maimpok. Siba betanti timba baliak mengilek mengali mantang tatutui jai pengkalangan, tando mauleh tak membuku membuhu indak mengasan. Lawi ditampuah tak berombak, padang diturui tak barangin, pandai magak magiahkan. Langan bemiliak kiri kanan, bamisiah makau keamasan, laweh berapi jinan ketek tando orang gadang berpengiriang. Indak basaku kiri kanan pantang menyimpan mandokkan, jujur amanah laya batin indak panaruah sipek dandam bananan tidak tersembunyi. Lian alapeh tak bakat tuak babalah sehingga dado, orang bersifat lapang hati alam laweh padangnya lebar, tak runtuh gunung dek kabui, tak karuah lawi dek ikan sabar jurila martabatnya. Tagangnya baleo-leo kanduannya badan tiang-tiang, baik manih pandai melulua, elok buruak pandai menyimpan sinan rasio kabesaran. Sarawah hitam gadang kaki, kapanurui aluan alurui penampuah jalanan pasar ke dalam korongja kampung sarato koto jenagari. Langkah selesai bau ukuran martabat nan anam membatasi, murah jumaha ditampeknya, bayo mangko bakato batolan mangko bajalan. Tanah kudarang dinan hitam paham hakikat tahan tapo manahan sudi jo siasek sarato tanyo jeda awa. Kumanan tidak kelihatan budi jo paham tak tajua martabat indak tagadai. Bapantang kunyang dek kuni indak lama karena santan laya jo batin saukuran. Saruang sebidang atelutui kayo musikin alamaiknya ado batampek cie-cie. Lurih dalam tak boleh sentiang, patui sentiang tak boleh dalam di daun hati, tarajunya mungkin je patui papadanan. Tanah na merah basakalai batabua bintang sabali, tando barani karena bana dipagai ilmu je marifat sumarak di dalam koto mencayo masuk negari. Cawek je suto bajumbaya, lai sahito pucuk arabuangnya baradai bajumbai-jumbai, panjang nan tangah tiga tampuk pelili anak kemanakan. Tak cicia patut dijapui, tak serak ke dikampuangkan panjare akabudinya pemawi jiwa batinnya. Nak kokoh luar je dalam, nan jinak nak makin tanang nalia jentabang jauh. Kabek sabalik buah sentak kokoh tak dapat orang ngungkai. Guyahnya bapantang tangga tahu rasio rarak surang. Lungga ibarat laki dukwah.
Babuka mangko taura, jorundiang mangko kaungkai kata mufakat penyingkoknya. Di bahu tersandang kain kaciak, kain cindai nanampek sagi, pahapuih paluh nikaniang pembalui luko dilai ya palampok curiang di batin. Syariat parisai dado ujuknya pagar luar dalam dindiang tak mungkin rompak lai. Dirantai kunci tagantuang, banyaknya salapan baleh. Jokok ditinjau alamaiknya tiba di masuk ke lapangan pembuka peti kabaragiah. Kok tiba di masuk bansai pengunci puro kau si cekia. Kalau diadat nama pakai di tiang panjang si Marajo Lelo sinan pusaku bajuntainya pausai aluang bunian. Bayak digantang nan tetaga ataupun cupak nan baisi. Dikunci simpanan adat nak kokoh barisnya balabe. Senjatonyo karih kebasaran sampiang dicawek ke tampeknya. Sisitnya tanam tabuan, lataknya condong ke kida di kesong mangko dicabui. Lakuaknya 2 tangah 3 di tengah mangko nyeluruh tambah kau juang makin runciang menuju naraca hukum. Bapantang sembarang sinta, bau bapikia ke belakang pikian alabih 2 kali. Patah karih di pintu mati, patah lidah di pintu kalah. Gembonyo tumpuan putiang tunangan ulu kayu kamai. Kokoh tak ragu bambalau guyahnya indak malungga pantang mahangok keluar badan. Luruhnya dirantang banang, bantuak dimakan siku-siku. Kok bungka manahan nasah hukum madia manahan bandiang kalau bana manahan tiliak. Mato nan tajam baliak balah sanyau puluh jo gembonyo. Pantang malampeh ke gurinda tajam tak singgah keasahan halui tak ragu dek bakilia. Mamutuih rambut dikambuihkan sekali haram melukoi. Ipuahnya turun dari langit, bisonyo pantang katawaran jajak ditikam mati juo. Pamenannya tungkek kayu kamai ujung tanduk kepala perak luruh sabatang tak bajupang. Panungkek adat jupu sako barih tetagak nak jan condong sako nan tetap diinggiran. Gantang nak tagak jalan juangnya sumpik nak tagak joisinyo adat nak tagak jelimbago. Dia tungkek jauh ditunjukkan dan nampia bisa dikakokkan. Di kambang kok nyota lipek, di kakeh nyampang talamun, di sigi kok dinalakuang. Solopnya terompak kulit basilang menyiba ampu taboka jarina limo. Tapak taba tumiknya tinggi pulano dari buludu pengungkuang sebalik kaki. Maniak takarang di atehnya. Berjalan bahaleh tapak, bakato bahaleh lidah, berjanji bahaleh insyaAllah. Jalan salangkah maduk suri kato sapatah dipikiari. Kok sasik di ujung jalan kembali ke pangka jalan kupuat tobat gawa maisi. Salah ke manusia minta maaf, doso ke Tuhan minta ampun, silaturahim salamunyo. Onak kanduang balahan nyau timbalan diri badan ayah, datuak panungkek di kaumnya calon pangulu di negari. Cukuilah hingga niko dulu nak, curai peparan dari ayah setantang masalahnya pangulu sepanjang adat nambah pakai. Sadobarehlah ayah tanah, rai simpanan lah tak buka, tak curah dalam wasiat. Lawi tak penuh dengan ikan, naka tak penuh juelimu. Kok kurang cari tukuaknya baluak, timbunlah surang supaya langkok samparono. Tantang nangko katoba sudah nak rundiang dekare di bukunya. Sayok patah tabang meranti api padam puntong punyanya indak mungkin disambung lagi. Ibarat nasi sakapa umpamo ayah satagua. Cukuilah baka dari ayah panangka lapa sementara rantau nan jauh ke di jalang. Utang de ayah pepembari tiang de anak makan. Satitiak sangko lalawi sabingkah jadikan gunung olak-olai perintang rusuh. Ko elok ratak tangan nang yuang menyang taruak sale daun. InsyaAllah nyobaran tiang badahan-dahan rimbun rampak babuah labek makanan urang sanagari. Itulah cito watiaya. Pinta je pinto kanan satu, doalah jua memenuhi. Kapado orang banyak di nagari, di kampung atau di rantau keninyak mama alamaiknya. Nyampang takacak dinalai balungguak tuah kebasamu. Joko tabaco dengan bukan cilako diambo surang malu lah nyato ke digungguang. Teradok sembangnya salah, sasek gawa ambo membilang senjang teraju perundiangan jangga di dalam kato-kato, rila je maaf dipuhunkan lapehkan ambo dari hutang usah menjadi buah tutua.
Awanyo salam pembukaan, kemudian salam penutupan. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.